Hnub no, hnub no peb rov qab mus kho pas ntses na. Nej saib na, hnub no peb mus tom pas ntses na. Peb peb tus na, plaub tus na, tsib tus na, ib tug mus ua ntej na. Pob kws loj kawg li. Pob kws thiab qos thiab, qos ntau kawg. Qos ntau kawg, zoo kawg na. Hauv paus mas liab ploog ploog no xwb. Pob kws los zoo li zoo, siab li siab. Pob loj kawg na. Nce toj sab kawg. Ib txhia twb tau txhawv ne. Pob kws zoo kawg na. Pob kws loj tiag tiag li. Tej lub no mas loj kawg li, siav nyov li na. Ob, tus yawg no tuaj ntxov tshaj plaws twb rov los a. Muab yuam sij rho. Lawv muab kiag tus yuam sij tsheb rho ntag, tsis pub tus yawg mus tsev. Ntshe tso tsheb no rov mus tom pas ntses los yog tej yog. Tus no mas muab kiag yuam sij rho ntag. Hnub no mas lom zem, hnub no mas pas ntses nej mus tej qhov fab zog mas nej muab luaj luaj rau. Luaj tej tauv xwb. Nej tsuas tshuaj os. Tus no mas muab kiag yog tus yuam sij rho lawm. Tus no mas ua kwv dua cov ntais tab nws tseem muaj peev xwm rho kiag yuam sij thiab mas. Ntshe yog sib puav yawg thauj tsawb los rau yawg tuaj tom no. Muab yuam sij nqa. Pob kws ntau kawg puag nram peb tuaj nrad tuaj txog no tseem muaj pob kws li thiab na. Puag tod puag tod li no. Me ntsis mam mem ua nriag. Tshwm nyob puas cob. Pob kws yem tag no nrad lawm. Kub kub kawg li. Tab sis mas peb yuav mus mem dej na. Peb yuav no mem dej nej saib. Tus no lus zoo mloog tsawv sub tso ze zog thiab pom. Nej saib no puag tim tej no mas roob kho siab zim xwb lauj. Dab tsi ne? Muab. Peb muab kiag yog tus yuam sij rho ces yawg tuaj yawg txawb txawb pob zeb rov qab lawm. Tuaj nres nrad thiab. Tuaj mus ua ntej. Peb yuav mus mem lub vam nro nro nrad na. Txawm yog nqis tag thiab tias tuaj kho hnub no. Ob pas ntsev ne, pas ntsev ntsev noj tag. Koj xav pom ntsev ib ncig peb cab vij tsam ces koj pom xwb. Cov kav tsuag nyaim cuag dab tsi. Koj twb tsis mus yawm koj yuav pom. Cab muaj li. Hnub ib txiav ib ntsug nplooj qos ntoo los pub xwb. Txiav pem qab tsuas. Muaj ntau, zog hlav ntau. Tab ntshe yuav laj laj kwv xwb. Ub, hnub no pas ntses nqes loj kawg li tiag na. Ua cas yuav li no mas, li no mas ntshe yuav tau hu nom loj tuaj saib xwb tiag na. Zaum no na, pas ntses nqes tag li ntawd na. Zaum no mas peb, zaum no ces peb twb tsis zoo mem lawm thiab na. Tsis zoo mus dag hauv li na. Pas dej nqes tag li na. Lam zaub ntses noj. Nej saib, peb lub pas ntses mas nqes tag li no, peb mam laj mus kiag hauv pas dej mus tim lawv ntag na. Ub, zaum no, zoo li no ces ntses dhia zom zaws xwb mas zaum no. Nqes tag li yuav ua cas lawm. Dej tsis me heev tab, cas nqes loj luaj ne. Ntses thiab. Txeej pem los tod ne. Yuav tau hu nom loj tuaj xyuas ua cas tsis no. Hnub no ntog pem los no koj tsam pob kws lov tag pem os. Pem txoj kev pem no, pem no, pob kws lov tag saud los. Tsis yog, txoj tau kwj dej ntag ho. Koj tsis pom los txog no nws ntxeev kiag koj los tom no. Tsis pheej dai. Pob kws mas zoo tiag tiag, zoo tiag tiag tab pas ntses mas qhuav tag li. Ua qhov no na yog. Lub qhov no no kiag ntag. Ntses mus tas yog. Tsis tsim nyog li os, loj tiag. 10 tus ntses zaub mus tas li. Cov ntses zus tom peb nug tsis tau mus tas li lawm. Mus ntau xev li os. Kuv pais kiag li no mas. Mus pom cov los peb sawv los qhov. Mus ntau xev li os, lub qhov loj thiab. Nws nqes txog lub qhov mas tsis muaj chaw nqes mas kuv pheej txog no mus, txog no mus. Dej loj tag npaum mas. Lub qhov no los txhiv no es mas ua tswv av plaws tuaj. Lub qhov no haj mus loj rau tus dej pem koj los. Dawb lub loj ntawm ko. Haj yog kuv lub camera no mus zog tau os. Pab, pab, tsa na, kuv yog tus koj ib chim peb mus, peb tso mus tso cov nom loj saib. Ua pem lub qhov pem thiab. Dawb av los na, dawb av los tau no kom dej txhob los, peb khawb pog na. Mus pem, pem ko li thiab. Mus pem di. Mus pem mas. Tab yuav khawb mus tob hauv mas tso av hauv tuaj. Ntses mus ntau yog yog. Lub no mas ntses mus ntau thiab yuav yog nyob ntawm no. Ntses mus tag hauv os. Peb khawb khawb tag mus txog qhov chaw ntses nyob. Peb mas zaum no peb nrhiav kiag tau lub qhov dej xaus. Lawv raws qav nyuj, zoo saib tshaj yog. Peb raws qav nyuj lom zem thiab las. Lub qhov pem lawm, lub qhov mus hauv os. Saib cuag hauv sub na yuav leej os. Hauv thiab, mus hauv thiab. Saib cuag mus hauv ko sub na. Muaj cov pob zeb khawb ib nrab los thiab. Tsis muaj nyiaj, maiv tas, tas nyiaj. Pob zeb ko nws Yog lub no tsis tsib tsub khawb av ntau rau tsis tau noj na. Loj no. Koj tso me me av no ces peb tseem tsis caij maum taus tuaj thiab. Zaum peb nrhiav tau lub qhov zaj tshau. Peb kwv khawb qab kom peb kwv tswm av tswm av mus. Qhov mas dub nciab, qhov ko niag ua kev zej xwb. Kwv ua pob zeb no hauv xwb. Qhov loj tag npaum no ces tov pas ntses xau tas li no nej pom no ua. Nqes tag ob hnub ntawd phwj puag tim qhov av du du puag saud. Thaum ntawd mas nws tseem xau me me, tab zaum no ntses npau npau nws xau mus loj.